Serak juragan, kembali lagi di video Nido Garasi. Dan di video kali ini saya akan membahas apa aja yang kita lakukan pada proses tune up full. Ini kebetulan ada unit Honda City yang akan kita lakukan progres untuk tune up full. Nah, bagaimana progresnya, apa aja yang kita kerjakan, step by stepnya bagaimana. Terus ikuti video ini, jangan kemana-mana, dan jangan lupa untuk membantu mengembangkan channel kita dengan klik tombol subscribe, like, dan loncengnya. Dan jangan lupa juga bagi yang belum mendapatkan unit limo ekstaksinya, unit limo yang sudah kita restorasi, ditunggu secepatnya untuk ordernya. Unitnya ready, dan yang ready nanti warna grey. Geli M Grand ada juga yang ready. Terus Geli MK sementara kosong juragan ya. Geli M Grand baru sedan, dan yang hatchback itu ada yang ready. Juragan bisa langsung menghubungi di nomor 085234640007 untuk pembelian unitnya Nido Garasi. Mulai dari limo Gen 2, limo Gen 3, M Grand hatchback, M Grand sedan, itu yang ready di Nido Garasi saat ini. Ayo ikuti video ini, dan langkah yang pertama step kita lakukan adalah percobaan unit. Jadi ketika dari bengkel ini mendapat surat perintah kerja servis dari kantor yang sudah konfirmasi kepada pemilik mobil, maka SPK ini akan kita tindak lanjuti. Dan langkah yang pertama adalah kita akan lakukan tes drive dulu untuk kendaraan ini. Ini posisinya pengerjaannya dari kantor, perintahnya tune up total, dan step-step apa yang akan kita lakukan terus ikuti video ini. Serok juragan. Juragan, inilah tahap awal yang kita lakukan adalah pengecekan kondisi awal unit. Mulai dari saya coba untuk kondisi kaki-kakinya, terus kondisi mesinnya bagaimana, bahkan AC juga akan kita tes. AC-nya pada posisi normal berapa derajat di mobil ini kita tes pakai alat ini, alat digital, sehingga nilainya akan akurat. Nah, pengetesan saya ini akan menjadi referensi kepada juragan semua. Semisal ada kaki-kaki yang dirasa bunyi, ini kemungkinan analisis kita adalah A, B, C, D, itu akan kita kasihkan referensi. Dan apa aja yang kemungkinan bisa diperbaiki secepatnya itu kita kasihkan referensi. Dan untuk progres setelah percobaan ini, maka akan kita lakukan tune up-nya. Tapi ketika dicoba unit ini, kita akan tahu tarikannya awalnya bagaimana dan nanti akhirnya bagaimana. Nah, ini untuk AC-nya udah normal ya, kondisinya 16 sampai pada 17 derajat Celcius pada posisi terdingin di mobil ini. Ini juragan, nilainya akurat. Oke, kita coba. Kerasa kaki-kakinya sih masih ada beberapa bunyi. Belakang itu kayaknya shockbreaker, duri shockbreaker. Kalau dari segi tarian karena ini matic masih lumayan juga, cuma ini ngarep ada bunyi. Oh, ini pengeremannya, ini remnya gimana, apa setelan ini remnya, mesin elektrik maticnya kayaknya jendul-jendulnya. Masa ngomong nggak apa-apa ya campurannya. Nyoba sampai nyoba ya. Electric mirror akan. Nah juragan, setelah kita lakukan percobaan untuk di mobil yang mau kita servis tune up total ini, maka langsung aja akan kita lakukan servis untuk tune up total. Setelah saya lakukan percobaan tadi, saya akan mencatat beberapa referensi untuk kondisi mobil ini.
mulai dari kaki-kaki atau apa yang mungkin nanti perlu diperbaiki organ dan atau mungkin yang perlu bisa ditunda untuk perbaikan. Kalau kondisi secara keseluruhan mobil ini masih bagus, mesin juga masih enak, kaki juga tidak ada suara kebelodak yang parah juragan ya. Nah, ikuti terus video ini, jangan skip-skip video ini, gimana prosesnya, dan salam sreg juragan. Nah, ini langkah yang pertama yang kita lakukan juragan. Setelah kita mencoba untuk unitnya, maka kita tunggu mesinnya benar-benar panas. Artinya panas itu berarti fan-nya dia putar. Oh sorry, ini kita pakai AC saya matikan dulu. Kita tunggu sampai benar-benar berputar fan-nya. Nah lanjut lagi juragan ya, maaf ada gangguan teknis. Jadi ini posisinya mesin sedang nyala dan kita tunggu untuk mesinnya dalam kondisi yang benar-benar panas. Setelah kondisi udah benar-benar panas, maka akan kita lakukan gurah dulu untuk langkah yang pertama. Setelah kita lakukan gurah untuk mobil ini, nanti akan kita bongkar semua di filter udaranya. Terus kita akan bongkar di injektornya, kita akan bongkar di lali aku intake juragan ya, sampai lupa aku namanya juragan. Kita akan bongkar di intake-nya, maka akan kita bersihkan semua. Nah ketika sudah bersih semua juragan, maka akan selanjutnya akan kita lakukan pengecekannya, yang uli, yang kaki-kaki, yang tadi kita akan lakukan pengecekan semua. Dan yang pertama ini kita yang kedua juragannya, dari tadi yang pertama percobaan, yang kedua kita lakukan gurah. Oke, ikuti terus video ini juragan. Nah, selama ini juga lagi diprogres juragan, jadi saya juga melakukan konfirmasi kalau ada barang yang perlu diganti seperti filter udara tadi. Saya akan lakukan konfirmasi dulu diganti atau tidak. Kalau diganti harga sekian, kalau juragan setuju maka akan kita belikan ke toko spare part yang ada di daerah Malang kalau kita belum ada ready stoknya. Oke, belanja sih juragan. Nah juragan, setelah kita lakukan gurah tadi, langkah yang kedua adalah membersihkan throttle body, membersihkan injektor, dan ini yang akan kita lakukan. Dan setelah dibersihkan semua di bagian depan ini, maka akan kita lakukan pengecekan untuk uli dan lain-lainnya. Ikuti terus juragan ya video ini, serak pokoknya.
Nah, juragan, setelah kita bersihkan semua, kita cuci pakai cuci injektor. Kebetulan alat kita tadi ketrisut juragan, jadi kita pakai manual. Langsung kita lakukan pengecekan pemasangan juga dan pengecekan uli-uli seperti minyak rem, terus kalau ini kebetulan matic, uli maticnya, terus oli mesin, terus minyak ini dia pakai ini pakai EPS juragan. Ini bukan nggak ada minyak power steering, nggak ada dik ya. Ini pakai EPS ya. EPS atau power steering dik itu? Oh, ada power steering juragan. Iya, ada. Soalnya saya lihat kok ada pompanya. Jadi akan kita cek juga untuk minyak power steering. Oke. Iya, ini power steeringnya. Terus akan kita cek juga untuk bagiannya ngembes ini apa aja kira-kira, dan nanti akan kita kasih referensi untuk juragan semua. Dan kebetulan ini juga lagi proses pemasangan interior, juga kita lakukan sedot debu atau kita bersihkan di posisi dalamnya, biar nanti mobilnya meskipun tune up total di sini itu seger lah juragan ya, seperti mobil yang baru mandi dan juga baru dilakukan gurah tadi, terus dilakukan pembersihan. Insya Allah nanti mobil ini akan tarikannya lebih ringan daripada sebelumnya. Nah, terus ikuti juragan video ini, jangan lupa untuk proses tune up ringan, tune up sedang atau tune up total. Itu kita ada proses antriannya. Jadi juragan lakukan reservasi dulu di nomor 085234640007 sebelum juragan datang untuk melakukan tune up total. Karena posisinya memang lagi antri, jadi sehari kita menerima beberapa unit aja, dan esok udah ada antriannya, dan keesokan harinya bisa jadi merupakan antriannya mobilnya juragan semua. Ini merupakan awal dari Nido Garasi yang bengkel ini sebelum kita open untuk membernya. Itu informasi untuk tune up full totalnya. Sementara untuk upgrade progressnya yang sudah selesai, ini LC cross sudah selesai, terus ini silver pembongkaran mesin, terus sama yang silver sana juga pembongkaran mesin. MPV udah mau naik, terus sebelahnya MPV itu ada Panda Matic juragan, itu juga udah selesai dari Matic ke manual. Nah, untuk stok sendiri tadi sudah saya infokan, kalau juragan belum punya unit yang murah yang sudah restorasi, langsung aja datang ke Nido Garasi. 54 juta 2012 sudah restorasi di Nido Garasi. Serap juragan.